Yang terhormat para hadirin sekalian, mantong saboh teuk materi nyang gohlom na dalam pembahasan, dikarenakan karena adalah pemateri ayah dalam mungkin na halangan. Isi materi tersebut yaitu bagaimana status pembahagian harta gono-gini atau harta seharkat antara suami dan isteri yang kemudian beurunyan adalah dalam pandangan hukum Islam. Yang maklum adalah pusaka itu na dalam pandangan Islam. Sedangkan yang kedua, harta harkat itu apakah meupok hana dalam hukum Islam, atau kalau memang harta nyoe juga na, mungkin bagaimana teknik dalam hal tersebut? Rasa ulôn tuan, yang pertama karena materi nyoe hana yang akan memberi materi, hanya merupakan permintaan. Permintaan nyoe lôn tuan lakée meuáh hana lôn tuan pakat ngon abu-abu sebagai pemateri. Meunyoe ék jeuet lôn tuan ambil alih lôn tuan, lôn lakée bantu bak Abi di Paloh Gadeng untuk menjawabnya tersebut. Kepada Abi lôn tuan lakée dengan hormat untuk memberi jawaban kiban pandangan Islam terhadap harta monogini dan meunyoe nyan hana peue-peue ngon hukum, padit tapeugét pembagian. Mohon Abu memberi penjelasan, Abi di Paloh Gadeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Harta gono-gini nyang oleh geutanyoe takheun harta hareukat. Meunyoe takalon bak atoran nanggroe, harta yang dihasilkan dalam masa perkawinan dianggap itu harta berdua, dianggap harta berkongsi, maka dibagi. Tapi meunyoe takalon kepada aturan di dalam agama, harta itu masing-masing. Andai tapeugah harta ureuëng agam meukongsi ngon ureuëng inong, maka watée jibayeue nafakah, seubahagian ipulang atra droe. Tapi kon, lakoe wajéb membayar nafakah kepada si isteri. Meunyoe kon saboh kanot, maka nafakah itu ka lheueh geuboh kadar dalam agama. Meunyoe kanot ka saboh, nyan kanot lakoe, nyan kanot peurumoh, nyan kanot aneuëk. Meunyoe troh jamé, nyan kanot keu jamé. Maka gadôh kadar. Tinggai wajéb dipenuhi kifayah, ubé kadar yang dibutuhkan secara adatnya. Nyan nafakah nyan wajéb ateueh lakoe. Meunyoe tapeugah harta lakoe meukongsi ngon peurumoh, watée ibayeue nafakah, kon ibayeue nafakah, seubahagian ipulang atra droe. Keudua, tuléh dalam kitab, andai peurumoh kaya, hartanya harta zakawi, harta nyang keunong zakeuet. Óh watée peurumoh ibayeue zakeuet, boleh zakeuet peurumoh ijok keu lakoe, zakeuet hartanya. Kon zakeuet fitrah, zakeuet harta milék peurumoh jeuet jok keu suami. Meunyoe tapeugah harta nyan meukongsi, sama deungon seubahagian nyang ijok kon zakeuet, kon zakeuet peurumoh, pucit zakeuet harta droe lakoe jok keu po pulang, hana soe peugah jeuet keu zakeuet. Meunyoe meunan, harta itu masing-masing. Cuma, nyan, Itanyoe administrasi rumah tangga hana. Hana administrasi rumah tangga. Andai kedua-duanya bekerja dan dua-duanya mendapat hasil, harta tak pernah dipisah-pisahkan. Karena hana administrasi rumah tangga, harta ka kheueh meulawok-lawok. Meunyoe beutôi na meulawok, maka atra nyan yoh gohlom taparae payah tapisah ilée nyang meulawok. Karena pembukuan administrasi hana, meulawok-lawok na, maka kadar jih hana meudum. Akhirnya payah tameujeuet-jeuet. Akhirnya payah tameujeuet-jeuet bak harta nyan. Meunyoe hana tatem meujeuet-jeuet, han meujan seuleusai. Karena atra peurumoh hom, atra lakoe nyang tinggai pih hom, seubab hana administrasi. Andai nyang beukeureuja tok lakoe, seumeuntara peurumoh hana keureuja, nyang menghasilkan, hana keureuja nyang menghasilkan, peurumoh teutap hanya beukeureuja di rumah tangga, nyang nafakahnya ditanggong oleh si suami. Cuma na peusoalan. Na peusoalan banyak hal nyang oleh peurumoh hana wajéb ipeubuet, tapi di lakoe meunyoe hana ipeubuet beungéh. Meunyoe hana ipeubuet idhôt peurumoh, bahkan kadang meunyoe hana ipeubuet jeuet paké ngon peurumoh, maka rot sagoe nyan di ureuëng nyang peubuet payah tabayeue. Teuma padum tabayeue nyan pih hana jeulaih. Keureuja hana jeulaih padum goe geukeureuja, sigoe-goe geukeureuja padum jeuem nyan pih hom. Nyan, mengingat hal tersebut, maka diberikanlah kepada si perempuan itu daripada harta yang terkumpul daripada hasil kerja si suami sebelum harta itu difaraidkan atau kalau terjadi perceraian. Karena han ék lé taboh dabet, taneuk dabet nyang peurumoh peubuet, di lakoe pun le jipeubuet keu peurumoh, padahai hana wajéb peubuet. Sakét peurumoh ipeuubat lé lakoe, padahai nyang wajéb ateueh lakoe cuma urusan apa, melahirkan. Nyan sagai. Nyang laén hana wajéb, tapi ci bék peuubat. Laju paké. Maka banyak hal yang isteri memaksa suami untuk bekerja, membuat, melakukan, memberi, juga banyak hal yang oleh suami memaksa isteri untuk bekerja, padahal tidak. Keudali óh watée woe tan beungéh, mupép-pép iteumé peue kanot luwa kadang. Ya, meunyoe meunan bit dipaksa untuk peubuet, maka karena lagée nyan diambillah inisiatif untuk diberikan. Karena sabab ukuran tidak jelas, maka dikembalikannya kepada ukuran nyang kana bak persoalan nyang laén. Ya, maka meugeubagi teuk lhée. Ya, bagi lhée nyan di ateueh dasar karena tidak jelas lagi, maka bagi lhée nyan pun leubeh toe kepada musalahah, saling meridai. Dalam bab harta, meunyoe ka tameujeuet-jeuet ka jeuet. Adak meutajok keu inong mandum pih jeuet, di inong adak meujok keu agam mandum pih jeuet. Lôn rasa lagée nyan persoalan. Karena sebab masalah jih hana nyang sareh di dalam kitab. Bahkan nyang na meutuléh di dalam kitab dudoe, di dalam kitab dudoe na pembahagian nyang dibagi di nanggroe di atas angin, geutuléh lam kitab Jawoe. Di nanggroe di atas angin. Pembahagian harta nyang lagée nyoe. Nyan meunyoe tapeulajari penjelasan jih, mudah-mudahan dapat tacok keusimpulan lagée nyang ulôn tuan peugah. Karena memang itanyoe hana administrasi rumah tangga. Andai dua-dua bekerja, harta tidak jelas. Yang kedua, andai isteri tak bekerja, suami hanya yang bekerja, suami yang bekerja, banyak pekerjaan yang dipaksa oleh suami mesti dikerjakan, padahal tak wajib dikerjakan, maka sepatutnya diberi upah. Upah pun hana sanggob taboh patokan. Meunan cit andai peurumoh kadang nyang bekerja, suami kadang tan kerja. Lagée nyan cit banyak hal nyang hana wajéb dikerjakan suami kadang dituntut oleh isteri untuk mesti bekerja, maka nyang lagée nyan sepatutnya juga diberikan upah. Akhirnya musalahah. Meujeuet-jeuet geucoklah inisiatif geubagi lhée, karena kadar nyan nyang kana, kadar nyan nyang kana bak persoalan laén. Kon persoalan nyoe, persoalan nyang laén. Maka kadar itulah nyang geumé keunoe untuk geubagi. Karena nyoe babnya, babnya bab harta, bak bab harta boleh musalahah, hana jeuet keuhai. Cuman andai persoalan jih maté, tinggai peurumoh, atau maté peurumoh, tinggai lakoe, maka tinggai waréh-waréh nyoe keundaknya juga tamusalahah deungon waréh agar leubeh jelas. Andainya dalam jumlah waréh na aneuëk miet nyang gohlom balek, nyan bulueng jih bék roh meucok. Bulueng si laén nyang ka balek tanyong, apabila mereka mau, silakan. Lagée nyoe nyang dapat lôn jelaskan, nyang kureueng geutamah oleh abu-abu nyang laén. Meunyoe na salah neupeurbaiki. Hadaniyallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namun, pemateri nyang, materi nyang ka neusampaikan lé Abi adalah ayah dalam halangan, tapi sudah terjawab juga, insya Allah, materi yang disiapkan oleh panitia dari satu sampai akhir, semuanya materi telah terjawab, dan dalam surat adalah yang menyangkut dengan hinoe, kon di dalam surat nyoe merupakan inin mutlih, tapi nyoe merupakan ketentuan, kon merupakan fatwa. Oleh karena demikian, hal nyang nyoe selama istilah bukan fatwa kan masih diragukan salah, tetapi peuteubiet hak fatwa hana hak. Namun, asoe jih jeuet geufatwa lé ureuëng laén. Umpama, hasil yang dihasilkan oleh daerah, umpama MPU tingkat kabupaten yang dihasilkan, bukan itulah merupakan fatwa, tetapi isi itu bila sampai di tingkat satu Aceh, walaupun asoe nyang geupeuteubiet lé droeneuh nyan, itulah yang dianggap hak fatwa. Karena bak ureuëng nyoe hana hak fatwa, kon dalam arti nyan bak ureuëng nyoe hanjeuet peugah huköm. Maka karena demikian, inilah hasil yang geutanyoe simak nyang na pada uroe nyoe. Berikutnya adalah selesai daripada penjelasan satu dua dan selesai jih, akhirnya penjelasan yang harus disampaikan dan kira-kira jawaban yang harus dijawab oleh pemateri sudah selesai, dan ulôn tuan sebagai pengantar, insya Allah telah selesai, tetapi na hal lain yang akan disampaikan oleh Walid di Masjid Raya. Mohon Walid untuk melanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, pemateri yang terakhir dari Abu Pulo Gading memang cocok sekali. Cuma yang masalah jih sekarang, ini yang masalah gonogini telah sedang dipermasalahkan di kampung-kampung. Maka ada yang sama saya sendiri, di tangan saya sendiri ada dua masalah. Ada yang mengusulkan bagi setengah, ada yang mengusulkan bagi sepertiga. Nah, jadi untuk bisa terafa khilaf bainana, ada baiknya, nah, misalnya MPU ataupun dari pengadilan, atau khususnya kita di Aceh ini syariat, mesti ada satu keputusan dari pengadilan berapa yang sebenarnya dibagi. Karena ada yang masalah di tangan saya sendiri, ada faraid sampai tidak tuntas karena suami isteri meminta bagi dua. Mengapa? Hari isteri yang kerja, malam laki yang bekerja. Lôn tanyong bak keudè lôn, "Ho ka bui?" "Ih, gobnyan uroe Walid. Meunyoe malam pulang, malam pulang keu gobnyan, uroe pulang keu lôn." Nyan peue dan bagi, hai, idem ku. Sama-sama menjaga. Nah, satu lagi, kadang-kadang suami itu ada juga bekerja, lebih banyak bekerja daripada isteri. Maka oleh isteri meminta sepertiga. Jadi untuk merafakkan khilaf bainana, ada baiknya kita selaku orang-orang yang gede-gede lah, teungku-teungku yang besar-besar ini, bagaimana kita usulkan kepada yang lebih besar lagi, yang lebih tinggi lagi, ada suatu ketentuan hukum untuk merafakkan khilaf di antara kita, khususnya bahagian gonogini. Nah, karena banyak sekali masalah di kampung tidak selesai. Satu. Dan yang kedua, karena bersangkut masalah dunia, juga masalah pusaka. Seperti yang disampaikan oleh Abu Pulo Gading, ada yang mahjur, ada yang orang yang belum baligh. Bagaimana harta itu kelama-lamaan tidak dibagi, sedangkan di situ ada mahjur alaih. Itu pun perlu sebenarnya, karena ini yang masalah yang tidak bisa pisahkan dengan masyarakat Islam sekarang. Maka inilah yang saya patut tambah, bagaimana caranya, solusinya. Nah, sebagi dua sekarang di tangan saya ada masalah, bagi tiga pun sampai keduanya perkara itu tidak selesai. Yang satu bagi dua, yang satu sepertiga. Keputusannya, maksud sekarang tidak ada suatu solusi yang akan saya sendiri akan selesaikan. Nah, mudah-mudahan dengan ada nantinya fitwah-fitwah itu akan selesai. Ini karena ini masalah péng, masalah harkat, masalah harta, itu paling sekali. Walaupun rida merida, tapi rida merida, meunyoe ka lheueh keu lôn ku rida, tapi nyoe dit hana rida teungku. Rida, rida, tapi kalau puas, kalau nggak puas nggak rida. Nah, ini masalahnya. Tapi kalau ada suatu ketentuan, insya Allah dia hilang. Ini yang saya perlu tambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Minimal, kalaupun uroe nyoe hana jawaban, ka hana dilakée lé Walid harus jawab, merupakan adalah bahan untuk jeuet keu PR ke depan. Adakala PR tersebut lebih baik di dalam satu ketentuan nyang jeuet jimat lé huköm, adakala dalam satu muzakarah nyang akan meurumpok teuka ukeue. Mudah-mudahan seperdua bagi sama atau bagi lhée nyang jeuet keu persoalan padit bagi. Adapun gonogini aman, boleh kan? Gonogini ka aman, artinya na hak padit bagi. Bak lôn sang antara dua atau bagi lhée ya. Até troh sagoe juga meunyoe hana ruweueng laén tagisa, hinan kiban meu-eu dum nan keureuja nangko. Kadang-kadang hinan keureuja dum nan meu-eu padit bagi dua, di gob nyang leubeh brat bagi dua. Bék tapaksa nyoe bagi lhée. Karena meunyoe hana jalan laén, huköm nyang ka teukumpul leubeh gét, huköm nyang golom pasti meukeue agama, huköm adat menjadi muhakamah. Tapi ini bukan satu keputusan. Dan nyang na neusinggung lé Walid adalah ureuëng nyang ka meuninggai tinggai aneuk miet tek-tek, apakah jeuet bék lé tabagi harta kana tapreh rayeuk jih, atau wajéb bagi atra khuet jih bak soe takeubah siat? Ini juga merupakan bahan pertimbangan untuk depan. Nyang untuk uroe nyoe, lôn tuan sebagai pengantar, insya Allah enho ilée siat. Akhir jih lôn tuan atas nama pengantar, enho terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.